Maulia tema tadok tu debata nau patol hasok kita di pesta bulun parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus na manaluhon hamatiani. Nungatalu hamatian di bayan Tuhan Yesusi alani mangulu mahita atau hupasahak matuhita gabe tabilas niroha selamat ari paskama dihita saluhutna. Selamat hari Paskah matutu. Naung mati do Kristus ala ni do satta, naung tartanom do ibana, gabi dipahihi di hari patuluhon, hobar tu natar surati. Nunga hehe Kristusi, marulupuluk mahita, ay nunga diroro hita siyan lingguman ni hamatean. Ala ni tapuji madebata ala pambahenan na naso hasuhatani. Puji-pujian do tasangampung mariho ali di bata olak nion sahat roli salirin kililingna. Ope akan nahina holongan marsihoho mahita di bagasan Tuhani tu ibana ma pakrimotta edehon ma haleluya ainu ngahehe Kristusi. Marhite-hite guar ni di bata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni tod di perbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Nunga hehe Tuhani nunga tutu hehe ibana ariod do na jinadihon ni Jehovah marulupulup jala marlas ni roha mahita disi. Batu naung dinolok kau ningat kapan debatas ima gabe batu pasuhi. Pinamasa ni Jehovah doy halongangat doy anggo di matata. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami nama dok mauliati do hami tuho ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean marhite-hite hama matemi ala disodangi hodo tanoman nami asa marpakrimon na mangulu hami ala ni haheheommi dang pola mabir behami mida hamatean ay hodo ulu nami ruas mudo hami di posat hodo hami sien haholomon tuhatiuron sien hamatean tuhangoluan atong pargogoy mahami mamuji dohok mangoloyho ari-ari pasangapoko di bagasan haporsyaon na mangulu pai masahat hami tulabungmu. Amin. Mari di mahita.
patik ni debata siang ngulunot tadi bagasan pesta tasadarion dienek sian rom sada ayat 10 rode 17 aidang nahu hahilahon barita nauli ay hagogoon di debata dui paluahon nasa na porsea halak jahudi jumolo dungi do halak junani ay di papatar do disi hati goran ni debata nasien haporsiaon tu haporsiaon hobar tu natar surat hian na mangulu do partigori hinorhon ni haporsiaon na atong rap mangidugugu mahita sian tu hatta debata Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na obar tu patikni. Amin. Tuhan Yesus do namona, Tuhan Yesus do pasua, las Ali Yesus Tuhan nami nang hehe doho jalan mulak mangulu nunga ditaluh ko hamatian gabi mangulu mahami nuai rodo hami tu do pamu mangido haluaun siakko palua mahami sian sitahonon dohot paru kilon nami Ali Yesus nam hehe tangiyon mahami hingot hami do partinaonan ni sadok bangso di Portibion Pulau Gudang na maramatean ala ni Sorimago kopit sa pulusia nahona tunasida. Ali Yesus nam hehe tangiyon mahami. Huingot hamido partinaonan ni bangsong nami Indonesia nasahat tu sadarion. Totong dupe marsitaonon ala ni Sorimago kopit sa pulusia nahona tu bangsong namion. Say martaba dupe akan marsahit dohot akan agwak kosa. Ali Yesus nam hehe tangiyon mahami. Huingot hamido partinaonan ni para medis na say totop setia laho mangarawat akan amarsahit jala Pulau Gudang na agwak kosa ala ni COVID sa pulusia. Ali Yesus nam hehe tangiyon mahami. Huingot hamido partinaonan niya kakiluarga na marsahit dohot akan agwak kosa ala ni Sorimago COVID sa pulusia. Ali Yesus nam hehe tangiyon mahami. Huingot hamido partinaonan ni bangso nami ala ni Sorimago COVID sa pulusia gabi Gudang namarsikor namarpugus na sudapotan padaraman na di bagasan biar. Ali Yesus nam hehe tangiyon mahami. Huingot hamido nang huriam na suboy maraminggu di gereja ala ni Sorimago COVID sa pulusia. Masih holodohami di parpunguan niya kana porsea diak kaparpunguan na pinarbedam. Ali Yesus nam hehe tangiyon mahami. Ali Tuhan urupi ma panggonggomi nami urupi ma masyarakat urupi ma huriam di Indonesia nang di Portibion asa marsadani roha marsiurupan dohot marsitoguan laho mangotapi Sorimago COVID sa pulusiaon. Say pasada mahami asa tibu marujung Sorimago COVID sa pulusiaon. Ali di bata amanami pargugu na suatu dosan hujo hami do guarmu na badiyay ala na targugut hami marningot dosan nami say marasini roha mahomi dahami o Tuhan Yesus Kristus nauhihi manaluhon hamatean asi maroham dihami say patotong mahami dihami roha hamulateon tuho oto di perbadia pangapul ni namarsak roha pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami bongoti mahami asa marlas ni roha hami mangulahon lo maniroham say tangihon mahami ho ali di bata
Ama, Anak, doho tod di perbadia. Amin. Baga-baga ni debata. Songonod do hata ni Jehovah. Alai ikon oloamu di Jehovah debatamu nei. Jadi pasu-pasuon nama sagu-sagum dohot tapianmu. Jala pasal poku akasahit-sahit sian tonga-tongamuna. Hasangapa ma debatana di gijang. Amin. Tajahama epistel di pesta parjulu parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Yohanes 10 sada ayat 25 rodi 27. Dungi nina Yesus mamado ibana. Au do haheheon dohot hangoluan na mangulu do na porsia diau nang pemate ibana. Jala ganut na mangulu jala na porsia diau. Na sotu pamate ibana sageni pilihna porsia polisi dungi didok matu ibana olo Tuhan na porsia doau hodo Kristus anak ni debata na naing rotu portibion ima sahatna mertua ma akan atu mangihon haton debata jala nau piopsa. Amin. Di mana tahatidak ko maha porsiaw te songon pagkatidak ko ni dong atas saha porsiaon di sa dok portibion rap mahitamadok au porsia di dibata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumapalangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya tod di perbadia adorang suhabubuhan ido tu hatta na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal di ibana di hau pinarsilang na tua tu banu atoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon
namanai tu surgo lahudul tu siamu ni debat Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disimai bana pay mamulak sugot tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mati au persea di tot di parbadia jaladong sada huria na badia huria hato panhala Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sugot daging ni halak nang mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli dihita dilasni rohatta dinamarningot kita di haheheon ni Tuhatta Tuhan Yesus ima natar surat di Matius bidu 22
dimulai sian ayat sada sahat rodi ayat 10 tapai huti hukma asa hujahad hita alai dibuha-buha ijuk di ari perjulu tung salpu sabati Roma si Maria Magdalena dohot si Maria nasada manikir tanomani alai nunga masa lalu nabubu ai tua do suru-suruan ni Tuhan sian badua gijang jalan sahat digulang mabadui laus kudul di atasnya alai songon hilap do rupanai daun sak-sak do ulusna songon hapur jadi akadut-dut ma perjagai di bahen biar ni rohana sida hirana mati do alai ninna suru-suruani ma maddok parupuani unang hamu mabiar ai huboto dilului hamu do Jesus naung dipersilapkan dang dison ibana ay nunga hehe ibana songon nani do nahian pajonok kamuma idahamuma inganan hapiahan nai hatok mahamulaho tuak kasisian nai pabuahun nong hehe ibana sian namate jadi joloanan nadohamu tuga dia disima idau munai bana nunga hupabuai itu hamu dungi hatok manasida lahu siam tanomani mabiar uhud lasitur hanasida marlu jongdo nasida lahu bamarita hossa tuak kasisianna disima ro Jesus madapotun nasida ninnama dame ma dihamu dungi di pas zonok nasida ma dihaul mapakna hut manungkap tujuluna jadi didok Jesus matu nasida unak kamu mabiar laho mahamu madokon aka anggiku tuga di dia disima idaun nasida au ima sahana di parningotan haheheon ni Tuhan Yesus sadarion mabuan pos ni roha tu kita mabuan las ni roha tu kita marhiti-hiti haheheon ni Tuhan Yesus dia rahon duhita bohama hita asal lemar pos ni roha tutu hatta Tuhan Yesus di tonga-tonga ni mulut tahun asa paskah di bagasan tahunon di bagasan sedarion majuhot tuhita papos rohatta asa dosiak kita biar ni roha dosiak kita lomos ni roha ido juju las ni rohon wan tuhita dinaro si Maria Magdalena tu tanomani dibereng tanomani dang disibe Tuhan Yesus digulang do batui marhite-hite suruh-suruan di debata tung masai takas do tanomani ditutup dijaga molo sian pajagauni siat tutup ni tanomani dang dapat pikiran bahasa ikut buka tanomani nang pe dikawal ketat kuburani alai rencana ni debata sakap ni debata
dang tarabatan manang isi bohape batu na menutup tanaman ini, bohape pengawalan na menjaga tanaman ini, dang tuki mangabati sakap di debata, sakap di debata ikut tulus hidup bahenda suruh-suruhan na laho mangukap tanaman ini. Odo na perlu botota dang tarabatan manang ise sakap ni debata ikut tulus do marhiti hagugol dohot waso ni debata. Dinaro si Maria Magdalena madapot tatanamani dung dibereng nakin dang disibe Tuhan Yesus tubuh maroha biar dinasida dang terjalo pikiran dang terjalo logikana tu dia laho puasa dan disibe Tuhan Yesus alai mauliate madihamunak kadongan hudok nakin paskah ima padauhon biar siap kita marsuara do suruh-suruhan itu nasida didok unang mabiar hamu huboto diri hamu do Yesus naung matei naung tersilangi dang disobbai banan wain nunga hehe bana ima sada pesan unang mabiar hamu pos marhamuna tugas munan wain ngadi berek kamu tanomanon nang ukap dang disobbai Tuhan Yesus lao mahamu pabuahamu ma tuakadongamuna pabuahamu ma tunatorop pabuana kehe Tuhan Yesus unang mabiar sudah unang ragu unang ganggu jolma nunga hehebe nunga dihamonakon Tuhan Yesus be hamateani dang tertahan tanomani Tuhan Yesus nunga hehe bana nunga ditaluhon hamateani borhak mahamu pabuah hamu mat nasida asaro tu Galilea disima hita pajukka joloanan nado hamu tu Galilea sada pos ni roha dui mangalehon pos ni roha pabuah joloanan nado nasida di pardalananna diaka nahinol sohon ni rohana diaka aha na niluluanna aha sidalananna juluanan ni Tuhan Yesus do nasida pajupang di Galilea odo sada pos ni roha hita marhite paskaon asau nang ragu hita di tonga-tonga ngulukta asau nang mabir hita joloanan ni debatado hita dinasa pikirata dinasa natahol sohon di portibion lumobi di partikian na parpudion pos marohatta mangoloi paretta ni Tuhan Yesus juluanan dari kita pergumulan natadopi marhite paskaon porsea mahita joloanan ni Tuhan Yesus do hita tugasta bohado hita mangoloi parettana di tonga-tonga ni ngulukta nunga didok Tuhan Yesus nakin borha mahamu jolo anak hamu berengon nasida doau di Galilea mapajumpa mabuan pos ni roha mangalehon semangat asa anggiat radi tu parsuruon ni Tuhan Yesus di tonga-tonga ni ngulukta ido na porlu nuain naikon anguluonotta songon akan aporsea hita di tuhatta Tuhan Yesus akamang dohta makainang nunga hehebe tuhattai nunga ditaluhon hamateani nunga monang behita gabe si parmonang mahita songot tuhatta Tuhan Yesus si parmonangi jala dina disuruh kita dau masyak kita roha biar dau masyak kita roha ngasai terus makol sohon aha namasa di tonga-tonga di portibion
nunga di juluani Tuhan hita, nunga di lehon pos ni roha tu hita, alani sudi hita akan naporsea di Tuhan Yesus Kristus, paskah di bagasan tahunon membuat kita semakin bersemangat di tengah-tengah ngulupta, semakin terus kita makilalahon debata si permonangi Yesus si permonangi nau manaluhon tot dini pertibion huaso ni tanomani huaso hahulumuni ido pos nirohatan wain rappon debata rappot Tuhan Yesus taluhonot tama huaso tot dini najahat wain narotu tonga-tonga ni bangsotna dang tolap pelagugutta manaluhonia kamang dota makainang alai ikon rap doho debata do rap doho Tuhan Yesus kita bui manaluhoni manalpuhono sudi akamang dota makainang las marohatta Yesus nang monangi madongatta gabe si parmonak kita selamat Paskah ma dihita saluhuna. Amin. Martan yang mereka. Ali Tuhan debata amanami parholong rohana sumurung. Mauliate madihoali Tuhan anakmu Yesus Kristus. Naung manaluhon amati hari. Naung hehe siantanomani. Lempos marohanami ali Tuhan hamonangan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus gabe hamonangan nami dui haheheon nai gabe haheheon nami dui pergubui hami Tuhan asahubas sami laho mabaritahon baritam barita nawi asa pos rohanami Tuhan marhite persuromu di hami ikot tol has samonangan mi haheheon mi tusadok portibion ali Tuhan debata amanami lam tabbama pos ni rohanami tabbama Tuhan las ni rohanami ay nung masohot biar besiat kami alani atami Tuhan padau mabiari siat kami padau marohaha gangguat di hami Tuhan dumubi dina mangadubi na masa hamin wain di tonga-tonga di bangsa namion alani virus corona ali Tuhan debata manami pada mamarabuluni siap kami pada umay Tuhan siap namion mardongat toko hami Tuhan melua mahami sian marabulun pakkorhon ni virus corona naron wain ku tonga-tonga ni bangsa namion pos doro anami nunga monakko nunga heheho rak mahami dohotto Tuhan manaluhon tot dini portibion manaluhon kuaso hahulumun naro kami di tonga-tonga guru nami mardongat toko monang dohami amin. Las de marohata
terbuih Yesus nam dipersilakan alai orang mahita memerintahkan kahayunan pusat portido soal akan disuruh dengan dok gunang kamu bagian ayo boto dilubihamu Yesus nam dipersilakan dan disol di bana ayo mahiri bana soal manidok bagian tahala putih mahita memerintah Nabi Kristus yang namanya jalan pos marwata juluanan nanu kita. Haleluya, nungahe Kristus, borhat mahita lao mamarita ossa. Tuhan Yesus mato unat kalmulia lao mahamung mandokon akaan hidup bagi dia disima ilau dasida kamu gunang bagian kita itu hai di ibadah merasa wasau dari bagi terbawa di dalam atau Kristus maka masalah kepada semuanya asaibana anak rohani Tuhan Yesus Mampuraan semoga Adi di bawah kami yang berbincang, oh haroran disebut sebagai penandingan, roh nasa di bahasa Nabi-Utus, upasaran kami masih dari kami pilihan kami itu, saya jago main biar berbuat khusus di juru, masuk dari jalan hati, asal bahasa kami pilihan, pati pun ada jauh. Di Tuhan di dunia doh di portidio buhai mengalami mengalami kita asalam kita kami budang ini siapa teruni asalam kita kami mandoko yang itu marhiti Yesus Kristus Tuhan kami amin rahmati manino di talian atau apa ya hari yang kami berbincang saya tidak berdia membuat saya orang harajau saya salah orang di benar kamu semua dengan berbincang dari kami saya bermanduan siapa saya manusia kami semua pada kami di urusan roman nomor satu kami guna kami lebih berkunjungan berdua hati serta ayo nama harajau roh kabubu roh dihasanahkan saja didinna amin di pasu-pasu jaga dirahmati Tuhan Dewa disertakan Tuhan Dewa luhinanku jaga asima rohana di depan Tuhan Dewa luhinanku jaga di pasokon damena tutup di amin.